Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej osiniła żmija. Połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali, taką jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha! Jeszcze jedno. Poszukajcie ciała. Grafa Kirkora między gęste trupy i na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzus obrąbanych mieczami się bielą, zanieście Mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię ja, po grafie wdowa. Lecz niech nie roi bajek tłum gawiedzi, co miała wyznać, wyznała królowa. Resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale. Jeżeli fałsz wydam, niechaj będzie na mnie gniazdo robaków. Niech się ogniem spale. Ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwym.